Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin dan hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita memahami serba sedikit tentang hakikat dua kalimah syahadat, satu perkara yang saya tidak sentuh pada sesi yang pertama, bahawa agama Islam yang kita anut ini prinsipnya dua saja. Prinsipnya dua saja. Malah bukan hanya agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua agama langit yang dibawa oleh para rasul prinsipnya dua saja. Yang pertama, tauhidullahi wahdah. Tolong ikuti, tauhidullahi wahdah. Tauhidut tariqi ilaihi. Dua prinsip agama langit. Agama ada dua, agama langit dan agama bumi. Agama langit ini agama yang dibawa oleh para rasul. Agama bumi, agama yang direka-reka, bukan agama langit. Itu disebut dengan agama bumi, sebab mereka tidak ada rasul dan mereka tidak ada kitab dari langit. Agama langit yang popular hari ini Yahudi dan Nasrani. Orang Yahudi mendakwa Isa Rasulullah. Mereka ada kitab namanya Taurat. Nasrani Kristian pula yakin tak dengan Nabi Isa, juga mereka ada kitab nama Injil. Mereka dipanggil ahli kitab. Ibu-ibu dan bapa sekalian, orang kafir terbagi dua. Kita boleh lihat pada awal surat Al-Bayyinah. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin berkata, kami tidak akan tinggalkan agama kami sehingga datang dulu bukti bayyinah. Lalu Allah explain makna bukti itu. Rasulun minallah, iaitu Nabi Muhammad, yatlu suhufan mutahharah, yang membaca kitab suci, iaitu Quran. Begitu kata orang kafir. Kami tidak akan tinggalkan agama kami, kata ahli kitab Yahudi dan Nasrani, juga musyrikin, penyembah berhala, sehingga datang dulu bukti. Dan bukti itu, bayinah itu, Allah sendiri yang explain. Rasulun minallah, iaitu maksudnya Nabi Muhammad yang membaca kitab suci, iaitu kitab Al-Quran. Berdasarkan ayat pertama itu, kafir terbagi berapa? Dua, ahli kitab dan musyrikin. Ahli kitab yang paling popular Yahudi dan Nasrani, ada Taurat, ada Injil. Musyrikin tak ada kitab, tak ada Nabi, seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Hari ini seperti Hindu, Buddha, Majusi. Semuanya itu agama bumi, bukan agama langit. Walaupun mereka ada kitab, tapi kitab yang mereka karang sendiri. Okey. Agama langit semuanya prinsipnya dua. Tauhidullahi wahdah. Sembah Allah yang Maha Esa sahaja. La ilaha illallah, itu dia. Dan yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Lalui satu jalan saja dalam kamu menuju Allah.
Itu jalan yang diajar oleh para rasul. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, jangan heran kalau Ustaz katakan semua agama langit ada 2 kalimah syahadat. Semua agama langit ada 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama sama, asyhadu an la ilaha illallah. Tapi agama langit yang dibawa oleh Nabi Nuh, mereka mesti mention nama Nuh pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Aku bersaksi Nuh adalah Rasulullah. Untuk umat Nabi Nuh ya, mereka tak akan sebut Muhammad sebab Muhammad belum hadir. Betul tak mereka semua umat Nabi Nuh menyembah Allah yang Maha Esa? Betul tak umat Nabi Nuh menyembah Allah ikut cara yang Nabi Nuh ajar? Betul tak? Ibu-ibu dan bapa sekalian perlu fahami, 1000 tahun kemudian muncul Nabi Ibrahim. Asyhadu an la ilaha illallah sama tak? Sama tak? Apa sebab? Tuhan yang disembah adalah Tuhan yang sama. Syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Dan aku bersaksi sesungguhnya Ibrahim Rasulullah. Sebab mereka beribadat pada Allah, umat Ibrahim ikut apa yang Ibrahim ajar. Betul tak? Jangan pula disebarkan di luar ustaz mengajar asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Oh, makin jadilah orang katakan sesat. Nah, kita tidak sebut perkara sebenar. Di sinilah rahasianya. Kita umat akhir zaman asyhadu an la ilaha illallah sama tak? Tapi kita kena mention nama Muhammad sebab kita mesti ikut cara ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham? Yes, itu dia. Itu dia. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim dalam tafsir beliau, tafsir Al-Qayyim, ketika membahas tentang surah yang terakhir, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, dari kejahatan syaitan yang datang dan pergi dengan cepat. Khannas. Kata beliau ada 6 peringkat godaan syaitan. Dari 6 itu, yang pertama dan yang kedua justru yang itu. Yang pertama, godaan syaitan kepada manusia. Ibu-ibu dan bapa sekalian masih ingat apa makna syaitan tadi? Jauh daripada kebenaran. Tolong ikuti, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah itu. Dan syaitan pula ada 2 jenis. Ayat 112 surat Al-An'am. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu syaitan. Maaf, tiap-tiap nabi itu musuh. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah explain, musuh nabi itu syayatinal insi wal jinni. Musuh para nabi adalah syaitan insan dan syaitan jin. Berdasarkan ayat itu bermakna syaitan ada berapa jenis? 2. Syaitan insan dan syaitan jin. Apa makna syaitan tadi? Jauh dari kebenaran. Di zaman Nabi Ibrahim, betul tak? Namrud itu adalah syaitan insan.
Betul tak? Yang lempar Ibrahim dalam api. Betul tak syaitan insan di zaman Nabi Musa adalah Firaun yang kejar Firaun dan Bani Israel hendak dibunuh? Termasuk tak syaitan insan zaman Nabi Muhammad Abu Jahal, Abu Lahab, karena dia ingin menjauhkan manusia daripada ajaran Nabi Muhammad. Itu syaitan insan. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Allah SWT senantiasa mendahulukan jin daripada insan dalam Al-Quran. Apa sebab? Kata ulama tafsir, karena jin dicipta dahulu baru insan. Mana dahulu antara malaikat dengan jin? Malaikat dengan jin, malaikat dulu. Setelah malaikat, jin. Setelah jin baru insan. Senantiasa Allah sebut jin dulu baru insan. Sebagaimana firman Allah ayat 178 surat Al-A'raf, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Ayat 56 surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ayat 172 bukan 178. Al-A'raf 179. Okey. Mana yang disebut dulu oleh Allah, jin atau insan dalam Al-Quran? Kecuali pada satu ayat. Ayat yang kita bacakan tadi. Tolong ikuti. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi setiap nabi musuh, iaitu syaitan insan dan syaitan jin. Kata ulama tafsir, disebut dulu syaitan insan baru syaitan jin karena syaitan insan lebih berbahaya dari syaitan jin. Ini Zionisme, orang kafir ini yang menyerang Israel, yang menyerang Palestin. Termasuk tak syaitan insan? Lebih berbahaya. Kita kena faham itu. Syaitan jin bila dibaca ayatul kursi, dia lari. Tapi syaitan manusia, dia sendiri hafal ayatul kursi. Oleh sebab itu, jangan kita anggap mudah ni berhadapan dengan orang-orang kafir. Apalagi orang kafir yang memusuhi Islam. Mereka lah sebenarnya syaitan. Bila kita faham syaitan itu ada dua jenis tadi. Betul tak dalam masyarakat kita, bila disebut syaitan tu langsung dia punya anggapan tu jin dah. Kena faham makna syaitan itu. Setiap yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran. Allah suruh tak tutup aurat? Ada tak setengah-setengah suami larang isterinya tutup aurat? Boleh tak suami seperti itu dikatakan syaitan insan? Kita tak tuduh ya. Kita tidak meletakkan sesuatu. Ada tak suami yang ingin pergi ke masjid dilarang oleh isterinya? Boleh tak isteri itu syaitan insan? Biar satu-satu. Draw. Tidak memahami makna syaitan itu tadi. Dan saya yakin pemahaman itu masih kabur dalam masyarakat. Lalu berbalik. Setiap agama langit, prinsipnya berapa tadi?
Dua saja. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Nampak tak betapa pentingnya tauhid tadi? Tauhid. Dan syahadat kedua pula, carilah jalan menuju kepada Allah melalui jalan yang satu itu. Jalan yang diajar oleh siapa? Oleh Rasul. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi berbalik kepada pandangan Said Qutb tadi. Maaf, Imam Ibnul Qayyim dalam tafsirnya Al-Qayyim, cara syaitan menggoda manusia ada 6. Ustaz tak sebut 6-6-nya. Cuma Ustaz tak sebut yang pertama dan yang kedua. Yang pertama sekali, dia mau kita jadi kafir. Betul tak? Bila kafir tak ada harapan untuk masuk syurga? Betul tak nanti di alam barzakh dan alam kubur tempat kita adalah azab dan neraka? Betul tak? Bila kafir. Paling kurang kalau tidak kafir pun, nomor 1 syirik walaupun dia orang Islam. Ini nanti pembahasan kita, bahaya syirik. Kami tidak Islam juga, tak mau kafir. Syaitan kata no problem, tak ada masalah, asalkan kamu buat syirik. Bila buat syirik, betul tak? Semua amal saleh kita jadi hancur dan musnah. Tolong ikuti. Lain asyrakta layahbatanna amaluk walatakunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah semua amal salehmu, dan di akhirat kamu pasti rugi. Mengapa rugi? Karena amal saleh tidak ada value. Dah tak ada nilai lagi. Walaupun naik haji umrah berpuluh-puluh kali, zero. Gara-gara apa? Yang ditegur itu Rasul. Macam mana terhadap kita? Padahal Rasul ni ditegur, padahal betul tak Rasul maksum? Lebih-lebih lagi kita. Oleh sebab itu kan sangat tidak patut bila kita tidak belajar 2 kalimah syahadat dulu. Nah, bila ditanya pula, Pak Ustaz, kalau orang tersebut tidak dapat digoda oleh syaitan melalui kufur atau syirik, syaitan tak lari. Itu sebab namanya khannas tadi. Dia datang pergi, datang pergi, datang pergi. Tak pernah jemu untuk memesongkan manusia. Bila tak berhasil mengkafirkan atau mensyirikkan seseorang, syaitan akan suruh orang tersebut buat bid'ah. Bid'ah maknanya mengadakan sesuatu yang tidak ada contohnya dari Nabi. Betul tak itu kandungan syahadat yang kedua? Betul tak? Itu adalah prinsip yang kedua. Tujulah olehmu kepada Allah melalui satu jalan saja. Jalan siapa? Boleh tak dengan kata lain, jalan sunnah Nabi? Itu sebabnya Nabi bersabda dalam bab salat, tolong ikuti, sallu kama ra'aitumuni usalli khudhu anni manasikakum. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Laksanakanlah ibadat haji dan umrah sebagaimana cara aku. Betul tak? Bila kita buat tidak ikut cara Nabi, namanya bid'ah. Betul tak? Setelah syirik langsung bid'ah. Betul tak? Kedua-duanya lah yang akan merosakkan 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama tauhid, lawannya syirik. Syahadat kedua ikut Nabi Muhammad, ikut sunnahnya, ikut hadis, lawannya bid'ah. Lihat, hebat tak
cara iblis memesongkan manusia dari siratal mustaqim. Bijak tak? Bijak cara dia lah. Cara dia nak menipu kita. Kita ni bodoh dan mudah dipesongkan. Apa sebab? Kerana belajar Islam tidak bermula dari 2 kalimah syahadah. Itu maksud Ustaz. Nampak tak betapa pentingnya buku Hakikat 2 Kalimah Syahadah? Gara-gara tidak murni dan tidak mantap tauhid, jadi syirik. Gara-gara tidak mantap ikut sunnah Nabi, akhirnya buat banyak bid'ah. Tambah sana, tambah sini. Betul tak? Kedua-dua sifat tersebut boleh merosakkan kita punya amal saleh. Barangkali dalam pertemuan yang akan datang, kita akan bedah lagi buku lain pula yang Ustaz namakan "12 Pedoman Ibadat". Satu di antara 12 panduan dalam beribadat, menyembah Allah ini. Betul tak? Matlamat utama kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah. Beribadat pada Allah ada beberapa pedoman. Pedoman nomor 1, ibadat baru diterima bila memenuhi 2 syarat. 2 syarat. Syarat pertama, mesti ikhlas lillah, karena Allah kita beramal. Betul tak itu adalah tauhid? Dan jangan lupa, sungguh banyak dari kalangan orang-orang kita yang terlepas pandang terhadap syarat yang kedua, iaitu ikut cara Nabi. Tolong ikuti ittiba'un Nabi. Ikut cara Nabi itu syarat kedua. Tadi kita dah sebut sallu kama ra'aitumuni usalli. Dan Nabi pernah tak memberi amaran? Tolong ikuti, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Nabi yang suruh. Itu betul lah yang dicari oleh syaitan. Itu sebabnya bila kita beribadat, kita buat syirik, hancur. Bila kita buat beribadat pada Allah karena Allah tapi tidak ikut cara Nabi, hancur. Apa sebab? Ini 2 kalimah syahadat tidak difahami dengan betul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai mengajar para sahabatnya sehingga mereka jadi orang yang betul-betul masya-Allah. 12 tahun Nabi awali dengan 2 kalimah syahadat. Jadikan Quran dan Sunnah sebagai pedoman dalam hidup mereka. Oleh sebab itu, bila Ustaz sebut di sini muka surat 24, cuba tengok bahaya syirik. Bila kita fokus kepada bahaya syirik, paling bawah, syirik lawan daripada tauhid. Ibu-ibu dan bapa sekalian, tauhid itu dari perkataan wahada yuwahidu tauhidan. Dari kata wahid, satu, esa. Wahada mengesakan. Macam jawwada, tolong ikuti. Jawwada yujawwidu tajwidan. Betul tak ada istilah tajwid? Jawwada memperelok, mempercantik. Jadi tajwid itu memperelok, mempercantik, memperbaiki bacaan. Itu tajwid. Betul tak ada idgham, ikhfa, ada qalqalah dan lain-lain? Itu cantik. Makhraj.
Kabbara yukabbiru takbir, membesarkan Allah. Wahada yuwahidu tauhid, mengesahkan Allah. Mengesahkan Allah adalah perkara nomor satu dalam Islam. Dan kalimat tauhid, tolong ikuti, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu makna la ilaha illallah. Kalau kita pernah dengar tauhid itu ada 3 jenis. Ada berapa jenis? Rububiyah. Tolong ikuti. Tauhid rububiyah. Tauhid asma wa sifat. Tauhid uluhiyah. 3 tauhid itu mesti kita miliki. Wajib. Tauhid rububiyah bila kita mentauhidkan perbuatan Allah. Rabb itu menyangkut perbuatan. Tauhid asma wa sifat, kita mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifat-sifatnya. Tauhid uluhiyah, kita mengesahkan Allah dalam bab ibadat. Orang kafir juga ada tauhid, tapi tauhid rububiyah. Siapa yang turunkan hujan? Tuan Allah, kata mereka, istilah mereka. Betul tak mereka tidak mengatakan berhala yang menurunkan hujan? Tuan Allah. Dalam Al-Quranul Karim, musyrikin Mekah juga jawab yang mencipta langit dan bumi ini adalah Allah. Padahal mereka kafir tak? Musyrikin kafir tak? Padahal mereka tidak ada nabi, tidak ada kitab dari langit. Tolong ikuti firman Allah menceritakan tentang jawaban orang-orang kafir musyrikin penyembah berhala. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Jika engkau tanya, hai Muhammad, kepada mereka penyembah-penyembah berhala itu, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab, Allah. Nah, lebih-lebih lagi lah orang ahli kitab. Betul tak? Mereka tidak katakan sesiapa kecuali Allah yang turunkan hujan. Itu perbuatan. Termasuk tak kepercayaan mereka yang mematikan, menghidupkan juga adalah Allah? Sebab mematikan, menghidupkan itu perbuatan. Tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Orang kafir ada tak tauhid itu? Ada. Tauhid yang kedua, mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifat. Mereka orang kafir juga percaya tak Allah itu pengasih, penyayang? Percaya tak? Adil, bijaksana? Cuma mereka kafir, tetap kafir, karena mereka tak ada tauhid uluhiyah. Uluhiyah dari kata ilah. Ilah maknanya Tuhan yang berhak disembah. Mereka walaupun menyembah Allah, tapi juga menyembah berhala. Syirik tak itu? Apa makna syirik? Menduakan Allah. Makna asalnya menyengutukan Allah. Sembah Allah juga, sembah berhala juga. Sembah Allah juga, sembah Isa juga. Syirik. Betul tak hanya orang Islam saja yang tidak berbuat begitu? Yes. Di sinilah perlunya tauhid uluhiyah. Dan kandungan utama tauhid uluhiyah, betul tak, terdapat di dalam kalimat tauhid la ilaha illallah? Yes. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud ketika ditanya, wahai Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu induk Al-Quran, sehingga dia dipanggil dengan Ummul Quran atau Ummul Kitab.
Apa pula induk atau inti surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud menjawab, inti Al-Quran terdapat dalam surat Al-Fatihah, dan inti surat Al-Fatihah terdapat pada iyyaka na'budu. Hanya engkau saja yang kami sembah. Sama tak iyyaka na'budu dengan makna la ilaha illallah? Lihat tu menunjukkan betapa tingginya nilai tauhid, nilai akidah. Akidah umat Islam ada 6. Semua kita tahu rukun iman yang 6. Cuma dari yang 6 itu, yang paling utama adalah 3. Yang disebut dengan yang 6 itu disebut dengan rukun iman, arkanul iman. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada rasul, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, iman pada takdir. Tapi yang 3 ini disebut dengan tonggak akidah. Apa dia yang 3 itu? Tolong ikuti. Al-Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'thu. Al-Wahdaniyah maknanya mentauhidkan Allah. Itu nomor 1. Ar-Risalah, keyakinan kita terhadap Rasul. Risalah dari kata Rasul, utusan Allah. Termasuk tak bagi kita iman kepada Nabi Muhammad? Dan Al-Ba'thu. Al-Ba'thu maknanya kebangkitan. Al-Ba'thu, tolong ikuti. Jangan salah baca Al-Ba'so. Itu makanan orang Jawa. Ustaz bukan orang Jawa ya, Ustaz orang Melayu Riau. Al-Ba'thu, kebangkitan. Ketiga-tiga ini berkait rapat tak? Berkait rapat tak? Al-Wahdaniyah, sembahlah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tauhid. Yang kedua, sembahlah Allah ikut cara Rasul, itu Ar-Risalah. Untuk apa kita menyembah Allah ikut Rasul? Agar kita hidup bahagia pada hari kebangkitan. Betul tak? Itu sebabnya tadi kita dah sebut, amal yang diterima syaratnya 2. Awak beramal mesti lillahi ta'ala, itu tauhid. Dan yang kedua, awak beramal mesti ikut cara Rasulullah. Inilah kata Imam Ibn Al-Qayyim ketika menyebut tentang falsafah rukun Islam. Betul tak? Kalau rukun iman ada 6, rukun Islam ada 5. Betul tak? 2 kalimah syahadat. Pertama, salat, puasa, zakat, haji. Yang namanya ibadat kan yang 2, 3 dan 4 yang kelima. Salat, puasa, zakat, haji. Kata Imam Ibnul Qayyim, keempat ibadat tersebut dan ibadat-ibadat lain Allah tak akan terima kecuali memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti lillahi ta'ala, karena Allah. Betul tak itu tauhid? Dan yang kedua, salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti ikut cara Nabi Muhammad. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Betul tak 2 syarat ini? Ke mana-mana. Kalau tak salah istilah orang Kedah ke, pimai tantu. Kemana saja dia ke situ perginya. Betul tak? 2 kalimah syahadah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tidak sebut bahawa syaitan itu pintar untuk membesongkan kita daripada siratal mustaqim, jalan yang lurus.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, betul tak permintaan yang paling banyak kita ulang-ulangi seharian adalah ihdinas siratal mustaqim? Betul tak minimum 17 kali? Setiap rakaat kita baca Al-Fatihah. Ini belum lagi kita sambat, kita tambah dengan salat-salat sunat rawatib, duha, qabliyah, ba'diyah, tahajud, qiyamul lail, witir. Semuanya mesti baca Al-Fatihah. Tolong ikuti sabda Nabi, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Ada kemungkinan tak bila kita banyak buat salat sunat, boleh sampai 30-40 kali ihdinas siratal mustaqim kita mohon pada Allah, tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Persoalannya, faham tak kita apa itu siratal mustaqim? Ini lagi. Hadirin dan hadirat, kata ulama tafsir, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Maknanya Quran tafsir Quran. Baru yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Yang ketiga, bila ayat Quran ditafsirkan oleh qaulus sahabah, perkataan atau pendapat para sahabat. Boleh tak dikatakan perkataan sahabat itu lebih tepat berbanding kata-kata kita hari ini? Sebab guru mereka adalah Rasulullah. Nah, yang terakhir sekali, kualiti tafsir bila Quran ditafsirkan dengan akal semata. Itu paling rendah. Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala tafsirkan siratal mustaqim dengan ayat berikutnya. Tolong ikuti. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Itu dia tafsiran siratal mustaqim. Cuma kita kabur lagi, siapa itu orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat? Perjalanan mereka lah perjalanan yang lurus. Allah explain lagi lah pada ayat 69 surat An-Nisa. Tolong ikuti. Wa may yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak akan bersama dengan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq, orang-orang yang mati syahid, syuhada, dan orang-orang saleh. Mereka lah teman yang paling baik. Dari ayat ini dapatlah kita pastikan orang yang confirm telah mendapat siratal mustaqim itu termasuk tak nabi-nabi, termasuk tak siddiqin, termasuk tak syuhada, termasuk tak salihin. Allah yang sebut. Oleh sebab itu, bagi kita yang ingin berada di atas jalan yang lurus, perlu tak kita mengikuti 4 kelompok tadi? Bagi kita umat akhir zaman, kita ikut siapa? Nabi apa namanya? Nabi Muhammad. Yang kedua, siddiqin. Bagi orang akhir zaman yang mendapat gelaran as-siddiq siapa? Abu Bakar. Orang-orang yang mati syahid termasuk tak Umar, Osman dan Ali? Mereka dibunuh ketika menjalani tugas kekhalifahan. Syuhada. Salihin, orang-orang saleh. Termasuk tak Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal? Termasuk tak? Itu orang-orang saleh. Mereka bukan Nabi, mereka bukan siddiqin, mereka bukan syuhada. Mereka tergolong salihin. Oleh sebab itu,
Tidak ada jalan lain untuk berada di atas siratal mustaqim kecuali ikut Nabi Muhammad, ikut Abu Bakar, ikut Umar, Uthman dan Ali, dan ikut orang-orang saleh. Apalagi keempat-empat tadi itu, Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali. Betul tak mereka khulafaur rasyidin? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa hari sebelum meninggal dunia, beliau berwasiat. Tinggal pesan penting. Tolong ikuti. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin min ba'di addu 'alaiha bin nawaqid. Nanti kamu akan jumpa banyak sungguh perbalahan dalam urusan agama. Jika kamu pada saat itu ingin selamat, ikut aku. Kata siapa? Dan ikutlah khulafa ar-rasyidin yang mendapat petunjuk daripada Allah, dan gigit sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang kuat-kuat. Ada kaitan tak dengan siratal mustaqim tadi? Nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Nah, berbalik pada kuliah pertama tadi, apa kata Nabi? Tolong ikuti. Ibda'u bima bada Allahu bihi. Dahulukan mana yang Allah telah dahulukan. Betul tak? Dalam mengikuti kita kena ikut Nabi dulu. Kalau tak ada dari Nabi, Abu Bakar. Kalau tak ada Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kalau tak ada, baru orang saleh. Betul tak? Macam tak betul aja. Apa yang berlaku dalam masyarakat? Bila ikut tuan guru, bila ikut kiai, bila ikut ustaz dan secara fanatik dan ta'assub, orang bawa ayat Quran tolak, orang bawa hadis Nabi tolak, orang bawa salafus salih punya amalan tolak. Mereka sebenarnya telah meletakkan orang saleh lebih tinggi dari Nabi, siddiqin dan syuhada. Boleh faham maksud Ustaz? Ustaz tidak menuduh siapa-siapa, tapi begitu yang berlaku dalam masyarakat. Hadis Nabi sahih macam mana pun ditolak. Tak, tuan guru saya tak cakap macam itu. Berlaku tak dalam masyarakat? Pemahaman macam ini ni yang Ustaz rasa terkilan sebelum meninggal dunia perlu disampaikan. Walau apa pun orang tuduh kita, Ustaz tak kisah. Perlu sabar. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang layak masuk syurga. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mendapat siratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Oleh sebab itu, habis masa ke? Oh, tinggal 15 minit lagi. Silakan nanti baca sendiri buku. Ustaz tidak sebut apa yang Ustaz teringat saja. Silakan manfaatkan buku ini Ustaz. Hadiahkan, kami dari Gasma cari dana untuk dapatkan buku ini. Mudah-mudahan kita jumpa lagi pada masa-masa akan datang. Tuan, silakan buka tanya jawab. Kalau Ustaz Safwan, come. Mana? Safwan. Yeah. Very soft. Come. Okey, alhamdulillah. Sudah tadi bila kita dengar Ustaz okey, Sudah. Kita dah cakap. Okey, sudah tadi bila kita dengar Ustaz Dr. Abdul Yassin datang